Хъармгӕнӕн куыстуӕтты 87% уазӕлттӕм цӕттӕ сты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой электрон ифтонгады ӕдасдзинады штаб ӕмбырды. Хъуыддагӕн рахай кодтой 413 милуан сомы. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц. Мы бы хотели, чтобы до 15 задачи, мы до этого тоже проводили совещание, до 15 сентября главам районов дано задание, чтобы все жилищно-эксплуатационные организации получили акты готовности, а до 1 октября уже получили все теплоснабжающие организации. Ныхас цыд хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг боныл дӕр. Республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕвзӕрстытӕм цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ цӕуынц 10 территориалон ӕмӕ 335 бынӕттон ӕвзарӕн къамисы. Ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй электрон тыхӕй ифтонгады къуылымпыдзинӕдтӕ ма сӕвзӕра. Энергоснабжение в случае наступления каких-то форс-мажорных обстоятельств мы традиционно будем до МЧС просить генератор, который нам, ну, как правило, устанавливают для обеспечения работы Центральной избирательной комиссии и передачи данных по системе газ-выборы. Для работы с комплексами обработки избирательных бюллетеней, конечно же, резервные источники бесперебойного питания в виде аккумуляторов автомобильных, они предусмотрены на избирательных участках. Этот вопрос закрывают администрации местного самоуправления. А дополнительные 6-киловаттные генераторы по два в каждой территориальной избирательной комиссии имеются. И в этой части мы, в общем-то, не переживаем о том, что информация будет своевременно введена в ГАСы.